teaching my son how to make stir fry. Not Kallen. Stir it until it turns brown. Smells good, huh? Yeah. Palm bar. First time making stir fry? No. Do now. Say young. Put the pork in. Okay. Yeah. Stir it up. Smells good, hom na? Yeah. Okay. What are we putting in next? The tomatoes. ใส่หมกเลน Green tomatoes หมกเลนเขียว Stir it, stir it คน It's gonna be good, huh? มีแซ่บเนาะ With the chili pepper มันเผ็ดใส่ Give it a little spice มันเผ็ดหน่อยนึง Miss G, make shit good. ใส่แป้งนัว Go. Okay, ได้ละ Okay, that's good. Why do we call it stir fry? Because we stir it. You stir it and เดี๋ยวก็ you fry. stir fry พอเจ้าคนมัน You stir it and you fry. Oh, he said คนมันกับทอดมันจืดมันขั่วมัน Now the fish sauce น้ำปลานิ่มได้ไหมล่ะ Smile a little teenager Okay, that's good ได้ละน้ำซีอิ๊ว soy sauce Sorry for the noise ขอโทษด้วยเสียง Mr. Fan พัดลม Okay, it's good ได้ละ Now the oyster sauce น้ำมันหอยอันนี้ It's a new one มันใหม่ Pour it all in there ใส่รส Stuff makes stuff good Okay, that's good ได้ละเนื้อของแซ่บคนต่อMix it up some more. Looking good. Look at the sap. Time for the bok choy. So pop ka kaya mo. Sarap. Stir it, stir it. Kon man. Hom na. Now for the green onion. Sa pakbua. It'll be done soon. Gonna get that out. Two, three. Time for the cilantro. หอมป้อมใส่ไปนี่ It's almost done. Don't take long for cilantro. There's it out. หอมป้อมไม่โดนหรอก His first time cooking, making stir fry by himself. I was just watching. เครื่องทั้งนิดเป็นในครัวไปเบิ่งซื้อ How's it taste เป็นจังได๋ Good. คุณว่าแซ่บฮ้อนบ่ Yeah. hot huh There's a spice in it. yeah คุณว่าเผ็ด